Bapa' Khairul Umam Batu Putih è Mongking Lao', panjhennengngan ta' ghâdhuwân pelanggaran. Ta' ghusangka Bapa' Sutrisno Telong Toraja è Mongking Tengnga, sè pelanggaran panèka pèjogina Bapa' Bukhari. Lèma' pelanggarannèpon. Salèkor seberang laut, Bapa' Marjodin Sotaber è Mongking Dâjâ, panjhennengngan jhughân ta' ngaghungè pelanggaran. Ngèrèng, Bapa' Marjodin, Bapa' Sutrisno, jhughân Bapa' Khairul Umam. Katon. Berita pemberitahuan dâ' ka sadhâjâ para hadirin sè abhânta kendaraan roda dua neng è parkiran mobil, èso'ona pinda karena bânnya' mobil kalowar. Sè abhânta kendaraan roda dua bâdâ neng è parkiran mobil, èso'ona pinda. Mator sakalangkong. Lanjut. Bilâ ta' ghusangka.